Pak. Pak. Yo. Pak, maaf, Pak, malam-malam. Yo. Yo, Pak, yo, Pak. Bu. Yo. Yo, dak apo-apo, dak apo-apo, Bu. Oh. Aku lapor bae ni. Bukan pernah dak waktu ini dio? Belum, belum pernah. Oh, belum pernah. Aku sakit, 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 belum pernah. Sampai 6 bulan lah pindah sini. Tunggu lah, Pak. Itu dalam setahun, 2 tahun. Belum itu. Jadi numpang ini lah. Eh, oh, iya, numpang. Itu ada kasih duit, ya sesuai kan. Oh. Jadi sehari-hari seperti apa? Nah, sehari-hari itu kan kalau masih sehat, kalau tidak betah, kami baru anu. Oh. Tapi sekarang kan dikasih wong. Tapi wong tumpuk mati kan, kawan-kawan kelagi, Pak, kami tahu bae. Jadi, dia tu gitu, gitu, dikasih beras, iya kan. Itu lain di mata beras kelah, di lain dah kasih. Iya. Baik, terima kasih. Kawan-kawan lah, gitu kan. Jadi, itulah. Bentar lagi sakit. Dan terima kasih banyak, Kak, ya. Yo, sama-sama, Pak. Yo. Aku sama-sama. Yo, sama-sama. Yo, yo, yo. Suara tu dewa, Pak, eh. Yo, yo. Yo. Terima kasih, aku doa. Yo. Pokoknya, supaya baca waras. Nak belajar-belajar dikit, Pak, eh. Yo, yo. Yo. Yo, yo. Pak, eh. Yo, yo. Yo. Tenang. Yo, Bu, eh. Yo. Aku izin pamit dulu, Pak, eh. Ayo, yo, yo. Terima kasih banyak, Pak, eh. Oi, terima kasih. Aku tidak lah, terpaksa, Pak. Yo, yo, yo. Siapa rumah ni? Ini dia, Yudi. Ah, iya, iya.